Di balik senyum yang tampak tegar, ada luka yang tak pernah benar-benar sembuh. Namamu dihujani caci, dituduh palsu oleh lidah yang tak kenal malu. Bertahun-tahun kau genggam nasib negeri ini, bersimbah peluh, terjalani jalan sunyi, namun yang kau terima adalah prasangka dari mereka yang tak pernah tahu arti setia. Ijazahmu bukan sekadar selembar kertas, ia adalah saksi dari kerja keras yang diam. Tapi mereka buta oleh kebencian, menuduh tanpa bukti, menyerang tanpa hati. Apa yang mereka tahu tentang anak tukang kayu? Tentang malam-malam panjang di bawah lampu redup? Tentang sepatu yang sobek, perut yang lapar saat mengejar mimpi? Bukan untuk kaya, tapi untuk berdaya. Kini engkau diseret dalam pusaran dusta, dijadikan bahan tertawaan oleh para penjajah fitnah. Tapi kami tahu, Pak, kebenaran tak butuh sorak, ia hanya perlu waktu. Biar mereka mencaci sesukanya, biar mereka menuduh dengan semangat benci. Karena sejarah tak pernah menulis dengan tinta hoaks, tapi dengan darah pengabdian dan jejak kerja sejati. Tetaplah melangkah, meski jalan tak ramah. Biarkan rakyat yang jujur jadi saksi bahwa seorang Jokowi tak butuh ijazah untuk mencintai negeri ini sepenuh hati. Apa salahnya menjadi sederhana? Apa dosanya lahir dari rahim rakyat biasa? Mengapa kejujuranmu justru jadi bahan cercaan, seolah tulusmu itu hal yang mencurigakan? Mereka tak tahu, Pak, betapa getirnya hidup yang kau jalani dulu, berdesak-desakan di gerbong penuh debu, menahan lapar sambil mengikat harapan di pinggang baju. Tapi hari ini, namamu digugat oleh mereka yang tak pernah mau tahu tentang perihnya menjadi rakyat, lalu tetap memilih mengabdi. Fitnah itu mengoyak diam-diam, bukan hanya pada dirimu, tapi juga pada ibu yang dulu menjahitkan seragam sekolahmu, pada bapakmu yang menyimpan harapan di serutan kayu. Pak, kalau semua ini hanya karena engkau tak lahir dari terah ningrat, kalau semua ini karena engkau tak punya gelar panjang di belakang nama, lalu apa gunanya republik ini merdeka? Kau direndahkan karena tak menggonggong, karena tak membalas dengan amarah, karena memilih diam dan terus bekerja, sementara mereka menebar kabar busuk dengan lidah penuh dosa. Ijazahmu bukan palsu, yang palsu itu nurani mereka, yang menjual fitnah seolah itu kebenaran, yang tertawa di atas kerja keras yang mereka tak pernah pahami. Kami menangis, Pak, bukan karena lemah, tapi karena tahu, hati sekuat milikmu pun pasti punya batas luka. Tapi percayalah, rakyat yang kau cintai masih di sini. Mereka yang merasakan jalan yang kau bangun, harga beras yang kau jaga, pekerjaan yang mulai tersedia, tanpa perlu teriak-teriak di layar kaca. Mereka boleh tertawa hari ini, tapi esok, sejarah akan menertawai mereka. Karena kebenaran tak butuh panggung, ia hanya butuh waktu dan doa dari hati yang tak dibeli. Malam-malam panjang itu tak pernah benar-benar tenang untukmu. Di balik jendela istana yang megah, ada seorang lelaki tua yang memandang langit tanpa suara. Bukan karena tak bisa bicara, tapi karena terlalu banyak kata yang jika diucap, bisa melukai lebih dalam dari luka yang kau simpan sendiri. Engkau tahu bahwa membalas hanya akan menambah luka, dan engkau memilih diam, bukan karena takut, tapi karena engkau tahu, negeri ini sudah terlalu bising oleh orang-orang yang tak tahu malu. Ijazahmu dipertanyakan, seolah-olah selembar kertas lebih penting daripada jalanan yang kini bisa dilalui petani, daripada listrik yang kini menerangi desa-desa terpencil, daripada jutaan rakyat yang makan dari kerja kerasmu yang mereka abaikan. Sakit itu bukan karena tuduhan, tapi karena engkau tahu siapa yang dulu bersamamu, yang kini ikut melempar batu dari balik senyum palsu dan salam palsu. Tapi engkau masih berdiri, Pak. Di tengah badai, di antara fitnah dan kebencian, tak ada poster pembelaan, tak ada pasukan buzzer, hanya satu hal yang selalu kau bawa. Kerja, kerja, kerja. Dan kami yang masih percaya, yang tahu betapa berat langkahmu, kami menangis bukan karena kalah, tapi karena kami tahu negeri ini belum cukup belajar untuk mencintai pemimpin yang tak banyak bicara,
tapi banyak bekerja. Pak Jokowi, kalaupun semua ini harus jadi warisan pahit dalam catatan sejarah, maka biarlah kami yang menuliskan sisi terangnya, bahwa dulu pernah ada presiden yang dihina karena sederhana, tapi justru karena kesederhanaannya itulah, negara ini mulai berjalan ke arah yang benar. Pak Jokowi, kami tahu, engkau bukan nabi, tak sempurna, tak maksum, tapi engkau telah berusaha sepenuh jiwa menjadi pemimpin yang memeluk luka bangsa tanpa pamrih. Yang kami tak mengerti, akan ingat fitnah mereka. Kami akan ingat tanganmu yang gemetar menandatangani nasib bangsa. Kami akan ingat peluhmu di tengah sawah, langkahmu di gang sempit, senyummu saat tahu ada satu lagi jembatan selesai dibangun. Jadi Pak, biarkan mereka terus bicara, biarkan mereka sibuk menjatuhkan, karena kami rakyatmu akan terus berdiri di belakangmu, tak dengan teriak, tapi dengan doa, dengan cinta, dan dengan air mata yang tak pernah selesai mengalir, setiap kali namamu dihina oleh mereka yang tak pernah mengerti arti pengorbanan. Tak banyak yang tahu, bahwa di malam paling sepi, engkau sering bicara sendiri, bukan dengan orang, tapi dengan Tuhan, tentang tuduhan yang tak masuk akal, tentang fitnah yang terus diulang, tentang ijazahmu, yang mereka anggap palsu, seolah itu bisa menghapus semua keringatmu. Pak, kami tahu, engkau pun manusia, engkau bisa lelah, bisa marah, tapi yang membuat kami mencintaimu adalah karena engkau memilih untuk tidak membalas. Kau simpan pedih itu di dada, kau telan hinaan itu seperti racun yang tak kau ludahkan. Karena bagi seorang pemimpin sejati, harga diri bukan dibela dengan teriakan, tapi ditunjukkan lewat bukti dan kesabaran. Mereka memfitnahmu dari mimbar ke mimbar, dari layar ke layar, menyusun narasi busuk, menggoreng cerita palsu seperti senjata. Tapi kau tetap diam, kau tetap kerja, kau tetap hadir di tengah rakyat yang mencintaimu. Kami, rakyat kecil, tak punya banyak kuasa, tapi kami punya mata yang melihat, dan hati yang tahu siapa yang tulus dan siapa yang palsu. Dan hari ini, biar kami yang bersuara untukmu, Pak. Biar air mata kami jadi tinta kebenaran. Biar tangis kami jadi saksi sejarah, bahwa engkau tak pernah berdiri sendirian. Karena ketika mereka tertawa dengan kabar bohong yang mereka sebarkan, kami menangis. Bukan karena lemah, tapi karena kecewa melihat bangsamu sendiri menghancurkan putra terbaiknya. Pak Jokowi, kalau nanti engkau turun dari kursi kekuasaan, tak perlu membawa apa-apa, karena cinta kami akan selalu mengiringimu, dan biarlah Tuhan yang membela nama baikmu di hadapan sejarah dan waktu. Dan kelak, ketika hari itu tiba, saat engkau melangkah keluar dari istana tanpa pasukan, tanpa panggung besar, hanya dengan satu koper kecil dan senyuman sederhana, kami akan berdiri diam, dengan mata basah dan dada yang terasa sesak. Bukan karena jabatanmu yang hilang, tapi karena kami tahu, bangsa ini telah kehilangan sosok yang paling mengerti cara mencintai tanpa banyak kata. Pak Jokowi, engkau mungkin pergi dari kekuasaan, tapi engkau tak pernah benar-benar pergi dari hati kami. Ijazahmu telah lama selesai. Tapi yang sedang diuji bukan ijazah sekolahmu, melainkan ijazah jiwamu. Dan engkau lulus dengan nilai tertinggi dari ujian fitnah, dari cobaan kekuasaan, dari tikaman kawan sendiri. Engkau pernah dihina karena bukan siapa-siapa, tapi justru itu yang membuat engkau jadi sesuatu. Engkau pernah dicemooh karena terlalu sederhana, tapi justru itu yang membuat rakyat percaya. Kini, biarlah sejarah yang menilai, biarlah Tuhan yang mencatat. Karena suara kami mungkin tak pernah terdengar di studio TV, tapi suara hati kami menggema di masjid-masjid kecil, di warung kopi, di kebun petani, di pelabuhan nelayan, dan di doa-doa ibu kami. Pak, jika engkau lelah, istirahatlah, karena tugasmu sudah usai, dan kami tak akan pernah melupakanmu, bukan karena ijazahmu, tapi karena hatimu, yang tak pernah berhenti mencintai negeri ini, walau terus disakiti tanpa henti. Selamat jalan, Pak Presiden.
bukan selamat tinggal. Karena di setiap denyut nadi rakyat kecil, namamu akan tetap hidup. Sebagai pemimpin yang paling ikhlas, yang paling sabar, dan paling dicintai, kami tak butuh buku sejarah untuk mengingat jasamu, Pak. Karena kami melihatnya sendiri, mengalaminya langsung, dan menyimpannya dalam hati. Bukan karena propaganda, tapi karena kami tahu mana nyata dan mana dusta. Kami ingat, bagaimana dulu jalanan rusak seperti parut di punggung negeri, kini berubah menjadi urat nadi pembangunan, menghubungkan desa-desa yang dulu dilupakan. Kami lihat, bagaimana anak-anak kecil di pelosok Papua tersenyum lebar saat listrik pertama kali menyala. Mereka tak tahu siapa presidennya, tapi kami tahu siapa yang membuat cahaya itu datang. Kami dengar denyut pelabuhan baru yang menghidupkan perdagangan, tol laut yang memperpendek jarak harapan, bandara yang menyambung mimpi, bendungan yang menyiram sawah dan masa depan petani. Dan kami saksikan, kau berdiri di tengah bencana, dengan wajah lelah dan sepatu penuh lumpur, tanpa rombongan mewah, tanpa protokol kaku, hanya membawa satu hal, kepedulian. Mereka bisa menghina ijazahmu, tapi mereka tak bisa menghapus jutaan pekerjaan yang kau hadirkan untuk anak negeri. Mereka bisa mencibir caramu bicara, tapi mereka tak bisa menyangkal bahwa stabilitas ini bukan datang dari langit, tapi dari kerja kerasmu siang dan malam. Pak, saat pemimpin lain sibuk dengan citra, engkau sibuk turun ke lapangan. Saat yang lain berkoar soal konsep, engkau diam-diam membangun pondasi. Kami tak akan lupa bahwa di tengah gaduh politik dan kebencian, engkau tetap menyisir gang sempit, menyapa rakyat tanpa kamera, dan memilih kerja daripada sensasi. Dan jika kelak anak-anak kami bertanya, siapa Jokowi itu, Ayah? Kami akan jawab, dia bukan presiden yang sempurna, tapi dia mencintai negeri ini seperti seorang ayah mencintai anak-anaknya, dengan kerja, air mata, dan kesabaran. Mereka bisa cabut gelar, bisa sebarkan fitnah, tapi mereka tak akan bisa menghapus kenangan kami tentangmu, karena jasamu tertanam di jalan yang kami lewati, di listrik yang menerangi malam kami, di pupuk yang sampai ke ladang kami, dan di kepercayaan bahwa Indonesia bisa bangkit karena kerja keras, bukan karena keturunan. Pak Jokowi, kekuasaan itu fana, akan hilang, akan digantikan, akan dilupakan. Tapi teladanmu itu tak akan pernah mati. Engkau tak mewariskan istana, tak meninggalkan kekayaan yang dibangga-banggakan. Yang kau tinggalkan hanyalah contoh tentang bagaimana menjadi manusia, dalam hening, dalam sabar, dalam luka. Anak-anak negeri ini akan belajar darimu, bahwa tak perlu gelar tinggi untuk jadi pemimpin, bahwa tak harus dari keluarga besar untuk membangun negeri, bahwa yang dibutuhkan hanyalah kemauan untuk bekerja, kerendahan hati untuk mendengar, dan keberanian untuk dihina demi rakyat. Engkau ajarkan kami bahwa membalas fitnah bukan dengan kata, tapi dengan kinerja. Engkau tunjukkan bahwa diam bukan tanda lemah, tapi ruang untuk berpikir jernih dan tetap jalan. Warisanmu, Pak, tak tertulis dalam undang-undang, tak tertuang di batu peringatan, tapi hidup di hati para pedagang pasar yang kau kunjungi, di ingatan petani yang kini jalannya bisa dilewati truk, di rasa aman buruh yang gajinya kau perjuangkan. Engkau bukan pemimpin yang sempurna, tapi engkau adalah pemimpin yang jujur dan setia. Dan itu lebih dari cukup untuk membuat kami bangga pernah hidup di bawah kepemimpinanmu. Dan kelak, saat engkau benar-benar pulang ke kampung kecilmu, melepas semua atribut dan pangkat dunia, kami hanya ingin kau tahu satu hal. Engkau tidak pernah sendiri. Engkau tidak pernah sia-sia. Dan engkau tidak pernah kalah. Karena dalam mata kami, dalam doa kami, dalam sejarah kami, nama Jokowi telah tertulis di lembar terbaik bangsa ini. Bukan karena ijazahmu, tapi karena jiwamu. Terima kasih Pak Jokowi, telah menjadi contoh. Telah mengajarkan arti sabar, arti bekerja, dan arti menjadi pemimpin yang benar-benar dari rakyat, untuk rakyat, dan bersama rakyat. Kini engkau bukan lagi presiden, tapi engkau tetap pemimpin dalam ingatan. Bukan karena kursi, bukan karena pangkat,
tapi karena teladanmu yang terlalu dalam untuk dilupakan. Engkau telah menuntaskan amanahmu dengan peluh, luka, dan diam. Kau tak bawa pasukan saat pergi, tapi kau tinggalkan kenangan tentang kesetiaan. Wahai rakyat Indonesia, jangan lupa. Ketika fitnah menyerang, Jokowi tetap bekerja. Ketika dibohongi, Jokowi tetap membangun. Ketika dihina, Jokowi tetap hadir di tengah rakyat. Bukan 1 atau 2 tahun, tapi 10 tahun. Ia setia, meski yang dibalas adalah tuduhan yang keji. Dan hari ini, setelah semua yang ia lakukan, mereka masih berkata, "Mana ijazahmu?" Maka kini, kitalah yang harus bersuara, bukan untuk membalas dendam, tapi untuk membungkam kebodohan dengan fakta, untuk melawan fitnah dengan kerja nyata. Karena sejarah tak ditulis oleh buzzer, tapi oleh rakyat yang tak pernah melupakan jasa. Pak Jokowi, namamu mungkin sudah tak lagi tercetak di lembar negara, tapi terpahat abadi di lembar hati rakyatmu. Dan untuk mereka yang masih mencaci, kami hanya ingin bilang satu hal. Negara ini tidak dibangun dari dengki, tapi dari keringat orang jujur seperti Jokowi. Dan akhirnya, untuk seluruh anak bangsa, untuk rakyat kecil yang ikut tersakiti karena pemimpinnya dihina, untuk kalian yang masih percaya bahwa kejujuran itu ada, mari kita bangkit bersama. Mari kita rawat warisan keberanian dan ketulusan ini. Dan mari kita buktikan, fitnah tak akan menang. Karena ini bukan akhir, tapi awal semangat baru. Untuk Indonesia yang lebih kuat, lebih bersatu, dan lebih waras dari kebencian. Salam hormat dari kami. Untuk Bapak Joko Widodo, Presiden ke-7 RI, kini mantan, tapi tak pernah ditanggalkan dari hati rakyat. Dan untuk kalian semua, jangan lupa like, share, dan suarakan kebenaran. Karena ini suara rakyat, ini suara nurani, dan salam dari hati nurani kami.